Àkúrẹ Olóyèmẹkùn, Àkúrẹ Olóyèmẹkùn, Àkúrẹ Olóyèmẹkùn, ọmọ amúdásílẹ̀ mogun ẹnu tún ní ṣe. Mẹ́bọ̀ ọmọkùnrin Àkúrẹ, ọmọkùnrin Àkúrẹ ní tòkóbọ̀ tó fagada perin. Ọmọbìnrin Àkúrẹ ní tọjà àbọ̀ tó fòsì ló pẹ̀fọ̀n. Àkúrẹ lómi méjì, ó fèjèjì sàlà. Aláwa ṣe bẹ́ẹ̀ ó domi ọmọ. Nítorí ìdí èyí, òsìkí tọmọ Àkúrẹ, àlósìkí tọmọ Àkúrẹ kó mọ̀mọ́ lásàlà nílé o. Àkúrẹ ọmọ olómi méjì àbùwẹ̀, ọmọ olómi méjì àbùmú, ọmọ olómi méjì àtẹ̀kan mọ́lẹ̀ pọ̀nkan. Eléyìí tó múlẹ̀ náyè, ọmọ ọlọ́jà Òṣòdì ànáyè, Àkúrẹ ará ilé òye, Àkúrẹ Olóyèmẹkùn, ọmọ ọlọ́jà àgbà lérè ògiri, ọmọ ọlọ́jà Òṣòdì ànáyè, nbóṣòdì ànáyè ńlá tí tàgbà korokoro mẹ́fà. Òṣòdì ànáyè, àlóṣòdì ànáyè ńlá tí tàgbà làgbà jìgájìgo. Òṣòdì ànáyè ńlá tí ríhun ẹwàrà. Àkúrẹ mọ́ra tèmi dèmi o. Àkúrẹ mọ́ra tèmi dèmi o.